Voilà, alors. Il y a les fenêtres de dialogue. Comment échanger les informations d'un formulaire à un autre. Et nous allons essayer de voir de nouveaux contrôles qui sont le bouton radio et les checkbox. Très bien. Alors, je commence par faire une petite application simple. Donc, je prends un label. Je prends un text box. Et je prends un bouton. Voilà. Maintenant, on va dire l'utilisateur saisir un nombre. Je vais lui demander de saisir un nombre. Ok. عندي واحد le text box. C'est là où l'utilisateur va saisir. وعندي واحد le bouton. غادي نسميه afficher le carré du nombre. Il a تاني 5, afficher les 25, تاني 2, afficher les 4. وفين غندير l'affichage ما غنديرش l'affichage في un label ولكن غادي نديرو في une boîte de dialogue. C'est ce que nous allons voir. Alors, شنو كنا قلنا la première des choses avant de commencer le traitement. Les contrôles ديالي مالهم خصني نعطيهم des noms significatifs. شنو هما les contrôles اللي غنعطيوهم significatifs. عندي le text box 1 غادي نسميه text box nombre. ديما نخلي text box باش نعرف بلي il s'agit d'un text box. و le bouton غادي نسميه bouton carré. تولي كيافيشي ليا le carré. دابا انا شنو بغيت lorsque je clique على le bouton تافيش ليا le carré ديال هاد le nombre. Donc شنو هو l'événement باش نكليكي على le bouton شنو غادي يطرا باش نافيش خصني نكليكي سي l'événement كليكي على من l'événement خصو يكون مرتبط ليه بشي كونترول غنكليكي على ياش على le bouton. فوالا شنو غادي ندير هذيك هي لا ميثود. دونك فاش نكليكي على لو بوطون ها شنو غادي ندير. دونك ها كنمشي للبوطون كنمشي لوبجي كنمشي ليفينمون تبعتوني هنايا كنمشي ليفينمون كنلقى ليفينمون كليك هي هادي. فاش كنكليكي على البوطون شنو خصني ندير هو لو تريتمون. جو كليك دو فوا نرجع. Il me génère le nom de la méthode qui va être exécutée lorsque je clique sur le bouton. هذا هو le principe de la programmation d'événementielle c'est vraiment مزيان. Lorsque je clique sur le bouton carré ها شنو غيطرا غتوقع ليا déclencher ليا la méthode اللي سميتها button carré click. كليكي جوج المرات كيديني ليها تيولي يلاه كتبي لي دابا لو تريت. Alors les informations ملي كنجيبهم من هذا الفورمulaire. Donc moi je veux calculer le carré. Donc غادي ندير int carré égale بحال لي فونكسيون كنا كنديرو شحال هادي. Une fonction calcule le carré. غير كنا كنديرو كنا كندوزو لها les arguments. ولا كنقولو l'utilisateur console.writeLine donnez-moi le nombre و readLine je récupère le nombre. هاد المرة l'information ملي كتجيني من l'interface. Alors int carré égale à quoi. نديرو بعدا int nombre. Je récupère un petit commentaire, je récupère le nombre saisi par l'utilisateur. Alors, int nombre égale à quoi. C'est int.par. C'est là je utilise le text box. ديما كيرجع لي شنو un texte. ديما le type ديالو string. وانا قلت ليه عطيني un nombre donc غادي نحول string ل int. Donc text box non. Point texte. Point virgule. Après, je me vais dire, je calcule le carré. Je calcule le carré, donc on va dire int carré égale nombre fois nombre. J'affiche le carré. J'affiche le carré où? Est-ce que je vais l'afficher dans un label? Non, j'affiche le carré dans une boîte de
dialogue. Si je dis boîte de dialogue, c'est une boîte de dialogue, ça veut dire je dialogue avec quelqu'un. Quand je parle avec واحد, بعمل مع l'utilisateur. La boîte de dialogue, c'est message box. Point show. كنحل les parenthèses وكنكتب le texte. Le texte, كنافيشيو. غنقول ليه le carré de. On dit la concaténation. Le carré de quoi? Deux nombres. Et l'espacement et deux points. On voulait plus carré. مدام هذا هو واحد المربع صغير كيتافيشي. هذا هو الميساج بوكس. نوريك un message box. Je vais écrire quelque chose هنا وغنسد. هذه اللي طلعت شفتو؟ هاد لا فونيتر هادي. هادي كتسمى un message box. C'est une boîte de dialogue. شنو هي boîte de dialogue؟ كيفاش كتهضر معايا كتقول لي voulez-vous enregistrer les modifications apportées وانا كنجاوب كنقول enregistrer ne pas enregistrer annuler. فهمتوا؟ Après on va voir ça plus en détail. هذا الجولة. Alors le boîte de dialogue سميتها بعدا message box point show. اش كتلاحظوا د message box point show ما نساوش l'orienté objet. message box point show شنو كتفكركم؟ message box c'est la classe. Point show, c'est une méthode. La méthode, elle est comment? Elle est... Puisque j'y accède à partir du nom de la classe. Donc, c'est quoi? C'est une méthode qui est comment? Qui est statique. Une méthode, une propriété qu'elle accède à partir du nom de la classe, elle est comment? Elle est statique, elle est partagée. Alors, je vais exécuter mon code pour voir un peu comment on a affiché le carré dans un message box. Alors, j'exécute, voilà. Et je vais saisir un nombre, on va les 5. Un clic, elle a affiché le carré, qui est le carré de 5 et 25. Très bien. On va les 2. Le carré de 2 et 4. Je trouve le message box. باش كتسمى boîte de dialogue واحد الحاجه اخرى مهمه في لا boîte de dialogue c'est que regardez كنقدرش نرجع ندير شي حاجه في لا فونيتر اللي قبل حتى نجاوب على هاد لا فونيتر هادي يعني هو كيهضر معايا كيقول ضروري خصني نقرا هاد الميساج ونجاوب عليه عاد نرجع للور. هادي من الخصائص ديال لي boîtes de dialogue. Je bloque l'utilisateur, il ne peut plus rien faire jusqu'à ce qu'il donne une réponse à mon message. هنا شنو تاني bouton OK. فاش تجي نقول لي OK عاد كنقدر عاوتاني نخدم بالفورمولير ديالي انيسيال. Est-ce que vous avez remarqué? C'est clair? Oui. Alors, نرجعوا دابا ركزوا معايا في الميساج بوكس. هاد الميساج بوكس شنو فيه لو بوطون اوكي فيه لو تكست اللي كتبنا فيه واحد لا fenêtre pour fermer étoile. Alors qu'un message box normalement fait beaucoup plus d'éléments pardon. Alors نرجعوا لهنايا نكتب واحد 2020. Alors ملي كندير fermer اش كيطلع ليا شنو هي message box. هاد الميساج بوكس بغيتكم تتابعوا معايا فيه قولوا لي شنو هما لي زيليمون اللي كتشوفوا. شنو عطيني 3 الخيارات بعدا. فوالا بعدا عندي 3 بوطون ماشي بحال قبيله عندي ان سول بوطون. هذه الاولى اها 3 فيهم ايفينمون كليك. نعم ليفينمون ديالهم هو الكليك مره. ايفينمون كليك كنهضرش على الايفينمون كنهضر انا على لو ميساج بوكس هذا اللي كتشوف فيه شنو مناش مكون قلنا فيه دي بوطون مادام هذيك لو سام لو فوالا ليبل و ليبل لينك. ليبل هذا لا تيتر لا هذيك فولي فو انجستري لابيل مدام. لو تكست دونك هذا سي لو تكست. مادام في هذيك لو سامبول
هذا l'icône. Oui. Donc voilà. Donc le texte هو اللي حنا كنا كتبناه هنا زايد فيه واحد اللينك سي فري وعندي لو تيتر عندي ليكون عندي لو تكست وعندي لي بوطون دونك ندير 4 الحوايج في ان ميساج بوكس 4 choses le titre l'icône le texte et les boutons حنايا فاش صوبنا الميساج بوكس ديالنا شنو عطيناه عطينا غير الوسيلة. التكست ماما عطينا غير لو تكست وين عطينا غير لو تكست واش مشى دار لو تيتر خدا لا فالور باغ ديفو par défaut très bien شنو هي لا فالور par défaut du titre نرجعوا دابا ليكزارسيس ديالنا دابا شتو حتى هنا ديالوغ كيخليني ندير حتى حاجه اللور شفتوها حتى نقول ليه انولي هادي عطيني لا مان دونك هادي اللي كتسمى فونيتر دو ديالوغ الوغ كاينه 4 شوز حنا نرجعوا لو ميساج بوكس ديالنا العادي لو تيتر شنو عطاني في لو تيتر خاوي دونك بار ديفو لو تيتر سيكون خاوي لو تكست حنا اللي عطيناه لو بوطون بار ديفو شنو عطاني في البوطون اوكي يعني اوكي الوغ كو هما اللي هي شتو عندهم 3 بوطون و ليكون بار ديفو حتى هي خاويه الوغ الا بغينا نصوبو ان ميساج بوكس plus esthétique غنخلي هذا اللي فيه غير لو تكست باش نشوفو لو مينيموم و سكون بو فير ميو دونك شنو غادي نديرو افيشي لو دوبل نديرو هاد لو بوطون نسميوه ما نبقاش في لي زيفينمون نمشي لي بروبريتي ونبدل ليه لو تكست ديالو غادي نقول ليه افيشي لو دوبل وهنا ضروري نبدل ليه السميه حتى هي نسميه بوطون دوبل alors il suffit de cliquer deux fois ou directement كيمشي ليفينمون اوتوماتيك اللي كيمشي ليه هو الكليك اوكي بلا ما نبقاو نمشيو لديك ليفينمون كليك دونك غير جي كليكي دو فوا على لو بوطون وهو راه مشى اوتوماتيكمون ليفينمون كليك حيت هو ليفينمون اللي كيتستعمل بزاف الوغ بوتون دبل كليك لا ميم شوز غنهز هاد لو كود وهنا غادي ندير جو كالكول لو دوبل وهنا غادي ندير nombre fois 2 ولاني lorsque je vais afficher je vais regarder هنايا regardez combien de signatures عندها la méthode show كتقراو هاد 1 sur 21 شنو معنيتها 1 sur 21 معنيتها عندي 21 surcharge عقلتو على surcharge فاش كنا كنصاوبو في لا كلاس بزاف دي كونستركتور دينيسياليزاسيون كنا قلنا شنو هي لا كونديسيون تكون عندها اون سيناتور ديفيرون عقلتو شنو هي لا سيناتور ديفيرون لا سيناتور هما يكونوا لو نومبر لو تيب اي لوردر دي تيب دي زارغومون الوغ هنا هاد ميساج بوكس بوين شو نقدر نعيط ليه بواحد 21 طريقه حنا قبيله استعملنا الاولى كنعطيها string text الثانيه شنو فيها واحد اي وين 32 ويندو شنو هي اي وين قلنا اي حاجه كتبدا باي شنو هي سي انترفيس une interface bravo donc شنو هي الانترفاس ça veut dire une classe qui implémente هاد الانترفاس هادي حنا ما بغيناش string و caption هو لو تيتر حنا بغيناهم بربعه كاينه عاوتاني هاد الانترفاس text caption je veux pas ها هما ثلاثه بدينا كنقربوا عندي text caption و لي بوطون شنو بقى خاصنا هي ليكون دونك كاينه وحده كاينه لو تكست بوحدو كاينه لو تكست و لو تيتر كاينه لو تكست لو تيتر و لو بوطون ها هما ثلاثه وغنلقاو هاد الانترفاس وغنلقاو لا كاتريام اللي فيها لو تكست le titre, les boutons et l'icône. Ou bien sûr, vous allez trouver d'autres. Donc, si vous avez le temps, vous pouvez vous amuser à les découvrir.
virgule show. Est-ce que c'est clair? Donc, نقدر ندير le texte بوحدو، نقدر ندير text caption، نقدر ندير text caption button، ونقدر ندير text caption button icône. Donc, خصنا نعقلو غير على l'ordre de déclaration. L'ordre il est important. Donc, ديما باش كنبدا بلو texte. Le texte ديالي شنو هو؟ le double. مدام ما يمكنش نديرو مفرقين، كيفاش مفرقين؟ يعني مثلا نديرو التكست بوحدو والايكون بوحدها. message box.show message box.show ما يمكنش. لا نفس داك الميساج بوكس ونديرو كل حاجه بوحدها، ما يمكنش اثنين. ما فهمتش كيفاش غتخص كل حاجه بوحدها. حنا غنديرو كل حاجه بوحدها. انت شوف معايا لو دوبل اي وغندير بلس، وهنا خصني نبدل السميه ديال لا فاريابل. ما خصنيش نسميها دوبل، هي دوبل سي ان تيب ياك، غنسميها دوبل نومبر. شفتوها؟ الوغ دابا انا درت لو تكست، دابا غادي ندير الكابشن. لو تيتر شنو هو؟ نسميه لو دوبل دان نومبر. نسميه لو دوبل. دابا وصلت لي بوطون. الوغ لي بوطون كنمشي ندير واحد ميساج بوكس باتنز، نجستر باش يبان بوين، وكيعطيني هنا لي ديفيرون تيب دو بوطون. كاين هاد abort retry ignore annuler réessayer ignorer اوكي، هذه اللي كتكون باغ ديفو. كاينه اوكي كانسل اوكي و فيرمي، كاينه ريتراي كانسل، كاينه يس نو، كاينه يس نو كانسل. الوغ حنا شنو يصلح لينا؟ حنا فاش كنافيشيو ليه كنقولوا ليه لو دوبل هو هذا. اسكو سي اون كيستيون؟ Est-ce qu'il doit réessayer quelque chose? دونك شنو هو واش كنسولو باش نقولوا ليه يس نو؟ لا غنديرو اوكي كانسل. علاش كنسل زعما الا دار كان شنو الفرق ما بين اوكي وكنسل؟ غادي يخرج غيمشي الميساج الا ورك على داك البوطون. بحال حتى فاش كنوركو على اوكي كيمشي بحال قبيله، فهمتي؟ دونك حنا كافيانا غير اوكي، سينو اوكي وكنسل كيكون عندهم الميم تريتمون. غادي نشوفوا لي ديفيرون بوطون في ليكزامبل اللي غادي يجي جوست ابري. غادي يبقى لنا لي ميساج بوكس ايكون. الوغ ميساج بوكس ايكون شنو هي ليكون اللي غادي تجي؟ شنو التصويره اللي غادي تجي معاه؟ واش استيريكس، ايرور، اكسكلاماسيون، هاند؟ شنو غنعطيو حنا؟ سي اون انفورماسيون. دونك من الاحسن نختاروا انفورماسيون. فوالا. الوغ تو تالور قلتي لي نديروهم مفرقين. Bon, généralement, quand on utilise le constructeur d'initialisation, c'est mieux. On ne va pas dire que c'est pas possible, ça peut être possible. Alors je vais faire maintenant 6. Il va afficher le carré. Je trouve dans le message box simple qu'on a affaire le texte. Ou il est un peu plus esthétique. On dit le titre, le double. On dit le texte. On dit l'icône, on dit les boutons. Alors je vois l'ordre اللي كنا درنا باش نعقلوا عليه حيت حنا عندنا l'examen théorique خصنا نعقلوا. كنبداو بلو تكست هو الاول، مورا لو تيتر، مورا لي بوطون، وعاد ليكون. متفقين؟ الا كنا درنا ديك اوكي وكنسل بحال كيوريك على اوكي كيوريك على كنسل، اللهم ندير ليه واحد وي كتمشي لا فينيتر. متفقين؟ وي. Des questions? D'abord, je vais créer un troisième bouton. On se met quitter. Chez propriété. Et quitter. Au signer le bouton, ça y est, message. Je dois lui donner un nom, bouton quitter. Alors, lorsque je clique sur quitter cette fois-ci,
Qu'est-ce qu'est l'information que je vais afficher? On va dire messagebox.show. Le texte, voulez-vous quitter? Êtes-vous sûr de vouloir quitter? Généralement, est-ce que vous voulez quitter quelque chose qui s'ouvre? Je me sais que de la par erreur. Alors, le caption, je quitter. Et prenez les buttons, message box button. Alors, les boutons, voulez-vous quitter? Il y en a qui ont un jawab. شنو هو الجواب؟ Oui ou non? Oui ou non? Oui. Donc, on dit yes, no. Buttons. أقول له ديما هذه c'est une énumération كندير message box buttons. Point. ماشي buttons, pardon. درنا déjà les boutons. شنو خصني ندير دابا؟ ايقون message box equal. شنو هي l'equal اللي غادي نختار؟ C'est une question. Faire la question. Ok. Alors, regardez maintenant qu'est-ce que je vais faire. On va tester. Quitter. Ah, voulez-vous quitter? Je suis un point d'interrogation. Question. Quitter. On va dire non. ما ترى والو. On va dire oui. ما ترى والو. Mais علاش ما ترى والو? Les deux boutons بحال بحال. Qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut récupérer quelle est la réponse de l'utilisateur. Donc, dans cette situation, je récupère la réponse de l'utilisateur. La réponse dans la fenêtre de dialogue. Qu'est-ce que c'est fenêtre de dialogue? C'est une fenêtre de dialogue. شنو le dialogue؟ هو حوار سؤال جواب. دابا حنا كنا في الاول كنعطيو غير انفورماسيون ما كانش عندنا كان عندنا ديالوغ في ان سول سونس. دابا لا دابا كنقول له voulez-vous quitter وعطيتو في لي كيست عطيتو في لي بوطون دو شوا oui ou non. Normalement, qu'est-ce que je dois faire? Je dois récupérer sa réponse. Comment je vais récupérer sa réponse? La variable اسميتها dialogue result. Le dialogue, c'est le résultat du dialogue. Donc, dialogue result, dire R égale. Voilà. Donc, le dialogue result, je vais faire le bouton que l'utilisateur a choisi. Donc, l'information qu'on fait dialogue result, elle dépend des boutons que j'ai dans mon message box. Donc, il a indiqué yes, no. Donc, R غادي تكون كتساوي يا إما yes يا إما no. كون اختارينا دي بوطون آخرين فيهم retry, cancel, OK, cancel. شنو هما les informations يكونوا عندي يا إما cancel يا إما OK. Est-ce que c'est clair? Vous me suivez? Donc, دابا أنا غادي نجي نقول ليه if R égale message box button point yes. لا لا ماشي dialogue result point yes فوالا ما كنمشيش للباتن كنمشي dialogue result. Donc نقول ليه الا كانت R égale dialogue result point yes ça veut dire il veut quitter. شنو خصني ندير؟ خصني ندير ديك application point exit. else je ne fais rien. حيت الا قال لي non je ferme la fenêtre وصافي. متفقين معايا هنايا؟ وي فوالا. دونك غادي نمشي ديريكتومون لكيتي. يقول لي voulez-vous quitter؟ نقول ليه نو. ها هو بقى خلاني بحال قبيله حيت ما انا غيان بروغرامي. دابا غنقول ليه وي ها هو سد كلشي مشى. متفقين؟ Oui. Oui. Voilà. Est-il qu'il fait les boutons de dialogue? Donc, les boutons de dialogue, ils permettent de dialoguer avec l'utilisateur, d'afficher des informations. Généralement, c'est un dialogue. Il bloque
l'utilisateur à faire quelque chose tant que la boîte de dialogue est ouverte. Ah, il y a erreur. Et non, je ne le try catch. Et là, c'est intéressant. On a un try catch. Regardez. Alors là, je vais faire un try. Quand tu as le try catch, et tu vois, il aime château. قلنا ليه entrer un nombre ou expliquer A, B, C, D. Alors, exception EX. Ouvre le catch. Qu'est-ce que je vais faire? Je vais faire toujours un message box. Je vois le texte affiché. Il y a EX.message. Ouvre le caption. Erreur. Ouvre le button. نقول لي message box buttons point OK يقرا غير le message d'erreur وفي l'icône message box icône نعطيه stop نقول لي زعما attention ولا warning ولا نديرو warning حسن warning. Alors, regardez, maintenant, on va tester. Le carré. Donc, le try catch, normalement, il faut que je l'implémente dans les autres méthodes. Alors, on dirait A, B, C. On dirait carré. Aïe, warning. Le format de la chaîne d'entrée est incorrect. C'est mieux que ça soit planté. Oui. Donc, les 2 à 5. Afficher le carré. Le 5 à 5 et 25. Alors, il a dit A, B, C, D. Ou dit double. Mais il y a une erreur parce que je n'ai pas géré l'exception. OK? Alors, on a le même code en prenant fait. Qu'est-ce qu'on pourra faire? On pourra faire une fonction, on peut factoriser le code. Donc, je vous laisse le soin de penser à ça. Donc, voilà. Donc, je fais un message box. Nous avons vu que le message box, comme nous avons dit, des messages d'erreur, c'est un message box. Je ne peux rien faire sur le formulaire initial jusqu'à ce que je donne une réponse à ma boîte de dialogue. Je vais quitter le vrai dialogue où je récupère l'information donnée par l'utilisateur. Est-ce qu'il a cliqué sur oui ou est-ce qu'il a cliqué sur non? Dans une variable, l'ismita, dialogue, results. Le lien. Dialogue, results. On peut récupérer dialogue, results. Ou là, j'ai testé yes. Et les boutons de yes. Donc, toujours les valeurs à tester dépendent des boutons choisis. OK? Oui. Très bien. Alors, donc les messages box, vous les maîtrisez et les messages box. Alors, ce que je vous invite à faire, regardez maintenant. Si je fais le point rouge, mais qui dit je voulais vous quitter. Donc, comme c'est l'événement. C'est comme un petit exercice. L'événement lorsque je clique sur la croix rouge. Il y a un événement qui va se produire. Je connais le contrôle de l'événement. L'événement, elle est كيطرا. Elle est le forme, madame. برافو على الفوق. سميت l'événement شكون اللي عارف؟ Madame, F close. F.close. F.close. Oui, كاين close, كاين closing, كاين دونك غنمشي للفورم نمشيو للايفنتس وغنمشي وحده close سي دي مخرج علاش فورم سميتو فورم ها كاين فورم closed و فورم closing كاينه واحد لا بسيت ديفيرونس entre les deux entre form closing ou form closed.
Donc, je vous invite à essayer de travailler les deux. Ou نديروا un message d'erreur lorsqu'il ferme. Donc, on clique quel est le bouton non, de la croix. نقولوا est-ce que vous voulez vraiment quitter ou pas? La même chose que ce bouton-là. وشوفوا الفرق ما بين شنو الفرق ما بين closed و closing. راهي اللي كقاري لونجلي غادي يفهمها غير باللونجاج. شنو الفرق بين closed و closing؟ ياك يا عبد الله. كاين عبد الله وأنور. معنا عبد الله. Ok. Donc, on passe à autre chose. Alors, je vais arrêter l'enregistrement. مدام كتسمعيني؟ دابا سمعتك وي. حيت ما كانش ماكتيفي عندي المايك. كنتي كتقول لينا. كنتي سولتي قلتي الفرق ما بين كلوزين وكلوزد. اييه. الترجمة الحرفية كلوزد هي ديجا مسدود. وكلوزين هي يلاه راه كيتسد. فوالا داكشي قلت لكم زعما الا كنتو كتفهموا لونجلي راه غادي تفرقوا ما بين لي دو زيفينمون. يعني شكون اللي كيسبق كلوزين ولا كلوزد؟ كلوزين كيتسبق كلوزد. فوالا دونك حنا الا بغينا نديرو ليفينمون باش نسدو فين خصنا نديروها في كلوزين ولا في كلوزد؟ حنا بغيناه فاش يكليك على هاد لا كرو نسولوه اسكو تو فو فيرمي ولا نو با كلوزين. كلوزين. اما الا كلوزد هو راه صافي سد عاد بغيتي تسول عاد تشوف شنو دير. خصك قبل يلا هو يبغي يبدا يسد في الكلوزين ها هو لو تريتمون. اوكي donc voilà, donc la langue ça aide des fois à des fois ça aide beaucoup à comprendre chaque événement à quoi il sert. Chez l'anglais مهمة. by the way c'est vrai l'anglais مهمة ديك النهار ما كندخلوش للانجلي علاش؟